Sou, Dir Dammen an Dir Hären, wann Der wëllt Iech Plaz huelen, datt mer esou lues kënnen ufänken. Voilà. Ech wollt Iech just ganz kuerz soen, am Ufank wollte mer dat hei mam CovidCheck maachen, mee vue datt d'Zuelen an d'Lut gaang sinn, hu mer eis decidéiert op d'Maskepflicht och hei am Sall, mat enger Ausnam natierlech, wann d'Premièresschüler hir, wann d'Primaner hir Diplomer siche ginn, däerf se natierlech hir Mask aushunn. Sou, ech mengen, et ass jo jiddereen do, da kéinte mer ufänken. Oh, do feelen nach Leit. It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now here's another one. So your melody will play on and on with the best of all. You are beautiful, like a dream come alive, incredible. A centerfold, miracle, lyrical. You saved my life again. And I want you to know, baby, I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep hitting repeat. Baby, can't you see? I'm calling a guy like you should wear a warning. It's dangerous and I'm falling. With the taste of your lips, I'm on a wider. You're toxic, I'm slipping under with the taste of a poison paradise. I'm addicted to you. Don't you know that you're toxic? Man, I love what you do. Don't you know that you're toxic? Ba ba da ba da ba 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 da ba da ba da ba da da ba da ba da ba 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 da ba da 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 ba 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 Donnez-moi une suite au riz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi pa, pa, la, pa, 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 la. Je veux de. l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. And it feels like I am just too close to love you. There's nothing I can really say. I can lie no more, I can hide no more. Got to be true to myself, and it feels like I am just too close to love you. So I'll be on my way. So I'll be on my way. So I'll be on my way. Ooh. Ooh. I am not the only traveler who has not repaid his debt. Searching for a trail to follow again. Take me back to the night we met. I had all and most of you, some and now none of you. Take me back to the night we met. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you. Take me back to the night we met. Ooh. Ooh. Léif Laureaten an Laureatinnen, et ass mir eng grouss Éier, Iech haut den Owend hei am, an der Sportshal am LGE zu der Diplomiwwerreechung 2021 ze empfänken. Ech begréissen an Ärem Numm eis zwee Éierendirekter, den Här Lucien Thill an den Nico Decker, den Här Pierre Reding, Premier Conseiller an Représentant vum Educatiounsministère, den Här Georges Mischo, Buergermeeschter vun der Stad Esch, den Här Christian Schaack, President vum Professeschcomité, den Här Raymond Fehr, President vun eiser Amicale vum Escher Kolléisch, d'Madame Danielle Bernardin, Presidentin vun der Elterevereenegung, d'Représentante vun de Service-Clubben, Table Ronde, 51 Esch, Kiwanis, Rotary Esch, Ladies Circle, Soroptimisten, eis Professeurs émérites, Är Professeren an natierlech Är Elteren, déi schonns eleng fir hir Gedold mat Äech, déi se vir a während dem Examen haten, ee groussen Applaus verdingt hunn. Léif Laureatinnen a Laureaten, wat ee Joer! Maskeflicht ab der Rentrée, Mesures sanitaires, Zuelen déi ëmmer an d'Lut gaang sinn, déi bal explodéiert hunn, A B-Gruppe quatrième bis deuxième, Quarantänen, Mise à l'écarten, eng Woch Lockdown, Première Programmkierzung an dann all déi Froen déi Dir Iech gestallt hutt. Ënnert wéi enger Form fënnt den Exame statt? Wat maan ech, wann ech positiv sinn? Wéi geet mat der Uni weider? A sou weider a sou weider. Dat alles hu mär, dir, gutt iwwerstanen an ech sinn houfreg dorobber, houfreg op iech, op eis Schüler, eis Professeren, eist technesch an administratiivt Personal. Datt ech houfreg op jidderee sinn, stëmmt awer net ganz. Wat iwwer d'Jore gutt gelaf ass, ass dëst Joer aus dem Rudder gaangen. Bäi de Premièresstreecher sinn dëst Joer nämlech net nëmme kleng Stichtereie gemeet ginn, mee och Actes de vandalisme. Et si Computer, Bildschiermer futti gemeet ginn, Bicher zerrappt, eng Noutbeleuchtung beschädegt a sou weider a sou weider. Dës Actes de vandalisme sinn op d'schäerfstens ze verurteelen. Fir mech sinn déi Responsabel einfach feig an primitiv. Dat Ganzt war enttäuschend. E Vertrauensbroch. Ech duecht, no 7 Joer hei am LGE hätt jiddweree Respekt a Verantwortung geléiert. Ech wëll awer keen Amalgam maachen an Äech alleguerten an dat nämmlecht Dëppe geheien. Mir si och den Owend zesummekomm, fir no dësem Corona-geprägte Joer am klenge Krees an zwee Tier ze feieren. Wéi gesot, et war keen einfacht Joer fir Äech, Är Elteren, Är Professeren, eis alleguer. An, mee et ass elo riwwer, hoffentlech, och wann d'Zuelen am Moment net dono ausgesinn. D'Examenzäit an déi Zäit virdrun ware jo eng grouss Stressituatioun. D'Resultater dëst Joer si manner gutt wéi déi Jore virdrun, wat ee warscheinlech kann op d'Pandemie zeréckféieren. Mee wat d'Mentioun ugeet, hu mär net ze kloen. 90 Prozent vun Äech alleguerten, déi den Exame gepackt hunn, hunn eng Mentioun kritt. Dräivéierels hunn op d'mannst ee Bien. Quasi all Drëtten huet een Très bien oder een Excellent, a fir ganz prezis ze sinn, 15 Prozent hunn en Excellent erziilt. Des Weideren hu mir op der C deen zweetbeschte Schüler vum Land mat 57, op der B hu mer dat bescht Resultat mat 58. Duerfir sinn ech richteg, richteg stolz op Iech an Är Leeschtung. An ech mengen, dat huet een Applaus verdéngt. Bravo! Dowéinster sinn och den Owend an deenen zwee Tier d'Service, d'Representant vun Servicecluben hei. Si ënnerstëtzen d'Jugend a beloune gären eis bescht Schüler. Déi bescht Laureate kréien den Owend ee Präis vun eiser Amicale, der AVEC, vum Kiwanis, vum Ladies Circle, Lions Club Esch, Rotary Esch, Rotary Bascharage, vum 51 Club Esch, vun de Soroptimisten a vun der Table Ronde. Dës Präisser sinn eng Traditioun a sollen Är Leeschtung an Ären Äifer an Asaz belounen. Ech wëll awer op dëser Plaz och net déi vergiessen, déi vill geléiert hunn, sech immens ugestrengt hunn an fir déi den Examen einfach e bësse méi schwéier war oder e bësse Pech haten. Ech wëll och si fir hir Leeschtung begléckwënschen. Léif Laureaten, den Owend ass et souwäit. Lo kritt der endlech no siwe Joer, fir verschiddener vun heibanne sinn et och bësse méi, Äre Premièresdiplom. Dësen erlaabt Äech direkt schaffen ze goen oder, wat déi meescht vun Äech wäerte maachen, studéieren ze goen. Den Diplom ass ee Schlëssel, deen Äech eng Dier opmécht zu enger professionellen an oder akademescher Carrière. Där hutt dës Etapp gemeeschtert an et läit an Ären Hänn, wat Där domadder maacht. Ech ginn Äech einfach een Denkoustouss, nämlech d'Wierder vum Schwäizer Schrëftsteller Emile Oesch, Fir den Erfolleg gëtt et kee Lift, et muss een d'Trap behuelen. Ech wëll awer och nach eis Amicale des Anciens Élèves erwähnen. Nieft hire villen Aktivitéite setzt si sech nämlech och fir eis Schüler an, fir hinnen ze hëllefen an se ze ënnerstëtzen. Si ass den Treffpunkt vun eise fréieren LGE-Schüler. Wann Där elo studéiere gitt a schaffe gitt, kënnt Där iwwer d'AVEC de Kontakt mat Ären, mat deene fréiere Schüler vum LGE a mam LGE halen. Duerfir bieden ech Äech, se via eng Memberskaart och ze ënnerstëtzen. Ier ech lo ofschléissen, muss ech awer nach eng ganze Rei Leit Merci soen. Un éischter Plaz Äre Professeren, déi Äech op den Exame virbereet hunn, an Är Elteren, déi ëmmer a Gedanke bäi Äech waren. Een Applaus fir se all. Merci och un all déi, déi den Owend un der Organisatioun vill Asaz gewisen hunn an nach weise wäert. Als éischter Stell menger Adjointe, d'Madame Rita Bohler. Mengem Attaché de direction, dem Jeff Heyard, eise Sekretärinnen, der Madame Gaby Leopard, der Madame Chantal Zonetti, eiser Bibliothekarin, dem Nancy Fiedler, eise Sekretären, dem Laurent Augustino an dem Julien Freichel, eisen Assistants à la direction, dem Här Christian Schaack fir seng Serigraphie, déi Der den Owend och geschenkt kritt, dem Här Michel Logelin aus dem SSE, eise Fotografen, déi Dir iwwerall hei ronderëm gesitt, de Sven Bour, dem Sarah Sonetti a last but not least dem Jean-Paul Kieffer, den Hären Christian Welter, Gianni Miersch, der Madame Noémie Borges an och dem Sascha, de Schüler aus dem Uelzechtkanal, fir de Film vun der Première an d'Organisatioun vun der Direktiwwerdroung vun dem Nowend, well och dat hei gëtt den Owend gestreamt. Ech wëll awer och mengem technesche Service ënnert der Leedung vum Här Alain Dreiling an dem Här Paulo Pinto Merci soen an och de Service aus der Loge ënnert der Leedung vum Nicolas Reiff. Ech vergiessen net d'Amicale des Anciens Élèves, d'Elterevereenegung an natierlech déi verschidde Servicecluben. Da wëll ech awer och eisen 3, eise Musikantinne Merci soen. Ech sot elo 3, et sinn der am Ganze 4. De Moruli, d'Julia an d'Sarah hutt der schonns gesinn. D'Eva kënnt elo geschwënn vun eiser F-Sektioun mat hirem Museksprofesser, dem Här Gilles Junius. Ech wëll awer och net Äre Première-Comité vergiessen, deen nach gëschter Owend heihinner komm ass, fir de Sall bëssen ze rëschten. Ee grousse Merci un si all. Merci. Da ginn ech, da ginn ech lo d'Wuert dem Här Pierre Reding aus dem Educatiounsministère. Här Buergermeeschter, léif Éieregäscht, Dir Hären Éierendirekteren, Här Direkter, léif Memberen alleguer vun der Communautéit, Communauté scolaire vum Escher Jongelycée. Ech, déi drëtt wichtegst Fra a mengem Liewen, a warscheinlech déi eenzeg, déi mech am Grëff huet, dat ass meng Sekretärin, an déi huet hir Première hei gemaach. An dofir hunn ech onbedéngt drop gehalen, mer dat emol ukucken ze goen, wat fir eng Promotiounen hei erauskommen, a mech direkt gemellt, fir heihinner d'Diplomer iwwerreechen ze kommen. An ech hu mech natierlech och virbereet. Ech war uganks der Woch op Dikrech, do krut ech gesot, ech misst vu Béier schwätzen. An ech krut gesot, zu Esch misst ech vum bloen Néckel schwätzen, deen een anscheinend am Pitcher muss drénke goen, wann et dann eriwwer ass. Den Här Direkter huet scho vill Mercië gesot. Ech wëll nach eng Kéier och am Numm vun Iech, léif Laureatinnen a Laureaten, mee awer och am Numm vum Ministère, all deene Leit Merci soen, déi Iech begleet hunn, net nëmmen op Première, mee eigentlech Är ganz Lycéeszäit. Natierlech Är Elteren, mee och Är Grousselteren, Äre Frëndchen, Är Frëndin, Är Gesëschter, déi hunn dat alles missen aushalen. An dat erënnert mech e bëssen drun, wéi ech meng Première gemaach hunn. Ech koum heem de leschten Dag a mäi Papp huet zu mer gesot, Also deng Mamm, déi war déi lescht Woch net auszehalen. An zwou Stonnen drop huet meng Mamm gesot, Also däi Papp, dee war déi lescht Woch net auszehalen. An ech huelen och un, datt et bei Iech doheem net vill anescht war. Den Här Direkter huet deene Professeren an Professeschen Merci gesot, déi ech op Première begleet hunn an där ganz schwiereger Situatioun. Kommt, mir denken awer och un alleguer déi, déi Der an deene Jore virdrun hat, hat, déi Iech bis op d'Première bruecht hunn. An Et sinn der vläicht dobei, déi Dir dann individuell op der Lëscht sträicht, mee deene meeschte soe mer dann do och häerzlech Merci. Mee ech wëll awer och alleguer deene Leit Merci soen, déi dofir gesuergt hunn, dass Der konnt op eng dezent Aart a Weis hei an där Schoul léieren, schaffen a liewen, dem technesche Personal, déi gekuckt hunn, dass et waarm an hell an leider Gottes och déi Diere moies op waren, déi Der léiwer zougehat hätt, an dat administratiivt Personal, mee och ganz aner Leit, zum Beispill déi Leit, déi dofir gesuergt hunn, datt Der och eppes z'iesse krut hutt, oder déi Leit, déi de Bus gefouert hunn, deen Iech heihinner a Gott sei Dank och erëm heem bruecht huet. Den Här Direkter huet d'Bild vun den Diere scho benotzt. Dat ass e Bild, wat ganz dacks bei Diplomiwwerreechunge geholl gëtt. Nun, et ass elo vläicht méi ubruecht wéi soss, well viru 50 Jor, an dat seet deene meeschten, ausser hei an der éischter Rei, eigentlech guer näischt méi, viru 50 Jor ass den Jim Morrison gestuerwen. Den Jim Morrison, dat war den, ech kucken, den, Mir wëssen nach, wien dat war, hein? Den Jim Morrison hat eng Band gegrënnt an ass 71 gestuerwen, den drëtte Juli. D'Band war The Doors. An hien ass gestuerwen, warscheinlech well en och e bësse vill däers bloen Néckel gedronk hat an och soss Substanzen, déi ech iech net recommandéieren. A seng Band The Doors, dat war schonn en Equivalent zu de Beatles an zu de Stones, wärend d'Beatles vläicht e bësse méi optimistesch Musek gemaach hunn, méi frou, méi liewensfrou Musek gemaach hunn, wann och net ëmmer, d'Stones méi rockeg waren, da waren d'Doors dach déi warscheinlech méi poetesch. An natierlech awer leider Gottes, wéi dat bei Poeten och ass, ganz dacks selbstzerstéieresch. A virun allem den Jim Morrison, dat war dann ee vun deenen éischten an deem berühmte Club vun de 27 Järegen, déi da mat 27 gestuerwe sinn. An deen huet seng Band The Doors genannt, nom Text vum, wat inspiréiert war vum Text vum William Blake, engem Romantiker, deen geschriwwen huet, If the doors of perception were cleaned, everything would appear to man as it is, infinite. Sot nach eng Kéier, If the doors of perception were cleaned, everything would appear to man as it is, infinite. E Lycée ass eng allgemeng Bildungsstätt. Dat heescht, e Lycée ass eng, stellt Iech eng Plaz vir, wou lauter Diere sinn, D'Dier vun de Sproochen, vun der Literatur, d'Dier vun der Mathé, d'Dier vun de Sciences naturelles, net ze vergiessen, hautdesdaags ëmmer méi wichteg, d'Dier vun de Sciences de la terre, D'Dier vum Sport, d'Dier vun der Konscht, vun der Musek, vum Art plastique. An all Är Proffen hunn eigentlech probéiert, Iech an deene leschte puer Jore fir hir Dier ze begeeschteren an ze kucken, dass Der elo beim nächste Schrëtt, deen Der maacht, mat deem Schlëssel, mat deem Diplom, deen Der elo kritt, duerch hir Dier ze goen. Dat war hire Rôle, Iech e Basiswësse bäizebréngen an hirem Fach, awer och fir iech ze begeeschtere fir dat. A wann der elo duerch déi Dier gitt, da mengt net, da wäert der op der gewonnener Säit, well da geet et eréischt richteg lass. Et ass hannendrun infinite, egal duerch wat fir eng Dier der gitt, souguer wann der duerch déi Dier gitt, dass der wëllt direkt schaffe goen, och do ass et infinite, well Hautdesdaags ass et guer net méi esou, dass een esou ophält, wéi een ufänkt am Aarbechtsliewen. Also braucht Der Courage, Duerchsetzungsverméigen an net dat, wat den Jim Morrison gesongen huet, wann en dann zum Schluss net méi konnt an op der Bühn no 12 Minutte vu sengem Lidd This is the end an de Mikro gehaucht huet, mee da kommt mir halen et éischter mat deem Mann, deen 3 Deeg drop gestuerwen ass, nämlech mam Louis Armstrong sengem leider Gottes kitschegste Lidd, mee dat wat am meeschte bekannt ass, nämlech What a Wonderful World. Suergt dofir, dass déi Welt nach weider dréit an. Dat, wat Iech am meeschten hëlleft bei deem Ganzen, dat ass de Fuerwëlz. An ech hoffen an ech si fest iwwerzeegt, dass nieft all deem, wat Der hei an dëser Schoul bäibruecht krut huet, de Fuerwëlz, dass dat dat ass, wat am wäertvollsten ass an dass Der Iech dee bis un d'Enn ëmmer sollt oprecht halen. Dofir nach eng Kéier e grouse Bravo An da maache mer virun, dass Der déi Diplomer séier kritt. Merci. Här Direkter, Dir Hären Éierendirekteren. Här Reding vum Ministère, léif Enseignanten, léif Vertrieder vun den Elteren, Madame Conseillère, jo, léif Elteren a virun allem léif Exprimaner. Ech fannen dat einfach e flotten, e flott, flott Wuert, Exprimaner, well et ass elo endlech fäerdeg. Dir hutt et gepackt. Dir hutt et gepackt, trotz Masken, Trotz Covidchecken, trotz Eessen a Plazen ënnert de Masken, trotz, jo, Quarantän, Isolatioun an alles wat mat dem Covid do ze dinn hat, där hutt et endlech gepackt. Där kritt haut Är Première, Är Premièresdiplom an dofir Als éischt mol eng grouss Felicitatioun u jiddereen, deen et haut gepackt huet, ob mat bessere Resultater oder villäicht mat manner gudde Resultater, mee dat ass ganz egal, där hutt et haut an der Täsch an där kritt herno den Diplom iwwerreecht. Dir hutt et gepackt no engem schwéiere Joer, awer och e schwéiert Joer vun Deuxième, an dofir, och wann ech riets a lénks emol heiansdo héieren, dass déi Première dëst Joer net esou vill wäert wier wéi déi vu virdrun, sinn ech komplett anerer Meenung. Ech sinn anerer Meenung, well där hat e schwéiert Joer op der Deuxième an där hat nach menger Meenung no bal méi schwéiert Joer op der Première an Dir hutt awer op d'Zänn gebass a gesot, ech packen dat an ech léieren an ech léiere fir mech an Dir hutt et elo hannert Äech an Der kritt eben haut Äre Premièresdiplom, deen Der wuel verdéngt hutt. Et ass net ëmmer einfach, fir dann och an esou enger Situatioun wéi an där, an der Pandemie, wou mer alleguerte mat dra sinn, jo, ëmmer erëm Courage ze hunn a sech opzebäumen an ze soen, okay, ech muss awer léieren an dofir kënnt Der elo entweder schaffe goen oder studéiere goen, hoffentlech an eng, an eng flott Stad. Eng vun deene flotte Stied ass zum Beispill Esch. Mee awer ginn och nach vill aner schéi Stied. Ech muss awer soen, wann Der op Esch studéiere kommt, dat ass natierlech ganz flott, mee et ass awer vill méi flott nach am Ausland, well do, et ass einfach e flott Liewen als Student, dat dat Der wäert ni méi vergiessen. Ech hunn dat als meng schéinsten Zäit empfonnt gehat, wou ee wierklech dann, op sech selwer gestallt ass a wou een jo alles alles selwer muss organiséieren an am Ausland nei Leit kenneléiert, nei jo nei nei Iddie kenneléiert an dat ass eppes wat keen un Iech wäert an Ärem spéidere Liewe wäert huelen. Dann wann der studéiere gitt, kann ech Iech just roden, studéiert dat wat Iech Freed mécht, wat Är Passioun ass, well wann et eng Passioun ass, da maacht Der et och gutt. Loosst Äech net vun iergendengem soen, dass Der net an eng Richtung sollt goen oder dass do ze vill Leit gesicht ginn oder dass déi, déi Schinn komplett zou ass. Wann Der eng Iddi am Kapp hutt, zitt se duerch. Wann Der et nämlech gären maacht a mat vill Freed a vill Passioun, da wäert dat och klappen an Der wäert dann och herno méi zefridde sinn, wéi wann Der bemol no no e puer Joer mat 35 oder 40 mengt, Oh Freck, hätt ech dach nëmmen dat an dat studéiert, hätt ech dach nëmmen deem net nogelauschtert. Wéi gesot, nach eng Kéier Felicitatioun fir Är Première. Genéisst et elo mol virun allem, dass Der et gepackt hutt. Genéisst et mat Äre Kolleegen, genéisst et mat Ärer Famill, mat Ärer Frëndin, mat Ärem Frënd. Voilà, Der sicht Iech villäicht dann an den nächsten Deeg a Wochen eng Studiestad eraus. Mee wéi gesot, genéisst et elo mol, feiert gutt, dat ass och eppes ganz Wichteges. An dofir hunn ech och kee Moment gezéckt gehat, wou d'Demande komm war fir d'Autorisatioun fir eng fräi Nuecht fir d'Premièren vum LG. Do hunn ech geduet, ok, si hunn esou vill missen astiechen déi lescht annerhalleft Joer, zwee Joer, datt dat fir mech, well et eben och e CovidCheck-Event ass, guer kee Problem war, fir déi Autorisatioun fir d'fräi Nuecht ze ginn. An dofir dee Moment, wou Der dann do feiert, Genéisst et a loosst et, loosst et kraachen. Voilà, Félicitatiounen enke u jiddereen an bis demnächst. Grousse Merci un d'Eva. Ech wëll eng Kéier just awer eppes erwähnen, Dat Stéck hei heescht Pimpampel an huet d'Eva Schockmel selwer komponéiert. Sou, da komme mer elo zum Haaptdeel, zu der Diplomiwwerreechung. Ech ginn dann de Mikro weider u meng Adjointe, d'Madame Bohler, an ech giff de Pierre Reding bieden, bäi mech hei vir ze kommen, fir d'Diplomer ze iwwerreechen. Sou, gudden Owend dann och mengersäits. Ech géing dann d'Schüler vun der Première A bieden, sech opzestellen, alphabetesch, a mir géingen dann zu der Diplomiwwerreechung kommen. Déi Zäit, wou d'Schüler sech opstellen, Geet mam Chloé un, falls der d'Alphabet net méi wësst, géing ech dovunner profitéieren, fir de Schüler ze soen, den Ex-Primaner, fir dem Här Mischo seng Wierder opzegräifen, wat an hirem Dossier alles dran ass. Et ass dran natierlech hiren Diplom mat zwou Copie conformen, et ass dran de Cursus vun hirer Sektioun, där se waren, et ass dran de Complément au diplôme, falls se dat dann ausgefëllt hunn, et ass, Pardon, muss ech mäi Brëll huelen. Den Zertifikatioun fir d'Latäin, wann et Latäinsschüler waren. Dann divers Diplomer wéi Sportdiplomer an Ähnleches. Zertifikat fir Meilleur élève fir jiddereen, deen iwwer 50 während dem Joer an der Moyenne hat, an där sinn eng ganz Rei. An och Zertifikaten fir d'Élèves méritants. Last but not least, d'Broschür vun der ACEL fir Étudiants, wat jo lo der deemnächst sidd oder scho sidd, dann e Bréif vun der AVEC a wierklech last but not least Är Klassefotoen, déi Der gemeet hutt, deelweis mat Äre Régenten a mat Äre Professeren. Des Weideren kritt Der eng Sérigraphie iwwerreecht, déi traditionell all Joers vun eisem Konschtprofesser Christian Schaack gezeechent an och handsignéiert ass, well si sinn, déi ass limitéiert op Ären Joergang just. Voilà, mir géinge dann ufänke mam Chloé Caillou. Dat huet eng Mention bien. Just nach eppes fir ze soen, Mir klappen elo net bei all eenzelne Schüler. Ech huelen do dat zréck, wat den Här Decker, dee viregten Direkter, schonn ëmmer gesot huet, Mir waarde bis e ganzen, eng ganz Klass zesummen ass an da klappe mer eng Kéier alleguerte fir déi wuelverdéngte Klass dann. Jo. Dir kënnt, wann der elo kommt, är Masken ausdoen. Dat gëtt awer méi schéi Fotoen. Där sidd jo wäit vuneneen ewech, wann een no deem aner opgeruff gëtt. Also, d'Chloé huet eng Mention bien. D'Stacy huet eng Mention très bien. Da e bësse Plaz maachen, dass se net ze vill no openee kommen. Da kënnt de Louis Hagarten. D'Merisa Hott mat enger Mention très bien. D'Xenia Müller, Mention très bien. D'Luana Palermo, Assez bien. D'Lynn Reimen mat enger Mention excellent, eng Moyenne vu 55, dat Bescht vun der Section A. D'Lynn kritt och e Präis als beschten Däitschschülerin vun der däitscher an der éisträichescher Ambassade. D'Emilia Rivas. Eng Mention assez bien. D'Alexandra Sadler, eng Mention bien. An d'Julie Sauerwein mat enger Mention assez bien. Sou, wann d'Julie dann ukomm ass, da kënne mer klappen fir d'Section A. D'Primarmänner vun dësem Joer hu sech gewënscht fir Hitt ze kréien, datt se déi dann an, bon, enfin, lëtzebuergescher Traditioun kann een net grad soen, an d'Lut geheien. Dat maache se Awer elo, jo, mo bëssen improviséiert, wéi ëmmer an der Schoul. Voilà, da komme mer zu der Section B. Iert Régente ass d'Madame Claire Venandy. An d'Section B géing sech dann dem Alphabet no opstellen. Et geet u mam Arendt Fanny. Um Ecran gesitt der dann déi Klassefotoen, déi se gemaach hunn, zesummen also mat hiren Professeren. Da géinge mer ufänke mam Fanny Arendt, eng Mention très bien. Da kënnt d'Liz Burton. D'Liz huet eng Mention excellent. Hatt huet eng Moyenne vun 58 an ass domadder um Niveau national déi beschten B-Schülerin. Ech mengen, dat kënnt een applaudéieren. Den Alexandre Diogo, eng Mention excellent. D'Sarah Goedert, eng Mention bien. D'Jill Grethen, eng Mention excellent. Den Nuno Lopes Soares, eng Mention bien. De Loïc Nano, eng Mention bien. Den Armando Nigro, den nächste. D'Janina Planeta, eng Mention très bien. D'Jill Reding, eng Mention bien. De Moritz Samida, eng Mention bien. Den Alex Thiel, eng Mention très bien. An d'Mélina Thill, eng Mention très bien. Voilà, en attendant kënnen déi vun der, oh pardon, Entschëllegt, mir klappen. En attendant kënnen d'Schüler vun der Section C sech schonn opstellen. D'Lydia ass do dat éischt am Alphabet. Just fir iech ze erklären, wou se verschwannen, Si verschwannen dohannen hannert déi Mauer an da ginn nach eng Kéier Fotoe gemaach. D'Lydia Abokaitis huet eng Mention bien. Kommt e bësse méi no, wann ech gelift. D'Emma Aniceto huet eng Mention bien. Noah Arendt, eng Mention très bien. D'Julie Boulman, eng Mention bien. Vergiess ze erwänen, den Här Jeff Heyar, eisen Attaché à la direction, war Régent op der Klass. Jennifer Decker, Mention excellent. De Gabriel Jordanov, Mention excellent. Elisabeta Koriakina, eng Mention bien. Christophe Pinault, mention bien. Gilles Rasca, mention bien. D'Lara Ribeiro, mention bien. De Simon Roudebour, mention excellent. De Simon huet eng Mention vu 57 an ass domadder um Niveau national deen zweetbeschten C-Schüler. Och heen, mengen ech, kinnte mer applaudéieren. An d'Maxi Thomé mat enger Mention très bien. A mir applaudéieren eis Section C. Déi lescht Sektioun am éischten Tour ass d'Sektioun, ass eis D-Sektioun an ech bieden de Christian Schmieds als Régent fir d'Diplomer mat z'iwwerreechen. Och do, wann ech glift, d'Schüler vun der D stellen sech dann op. D'Joanna ass dat éischt am Alphabet. D'Joana Belindro Loureiro huet eng Mention très bien. D'Alma Civic eng Mention bien. D'Axelle Demes eng Mention excellent. Da komme mer bei d'Emina Kosar. De Yannick Malano mat enger Mention bien. Céline Probst, eng Mention bien. D'Aisha Schneider, eng Mention bien. Pablo Spigarelli, eng Mention assez bien. Dalla Thill, Mention très bien. De Sijo, Tudiam Placal, eng Mention bien. Mara Van Dijk, mat enger Mention excellent. D'Mara kritt och e Präis vun der däitscher an éisträichescher Botschaft. An d'Inès Vidal, lescht Schülerin fir den éischten Tour, mat enger Mention assez bien. A mir applaudéieren eis Section D. When you were here before Can look you in the eyes You're just like an angel Your skin makes me cry You flow like a feather In a beautiful world I wish I was special You're so very special But I'm a creep I'm a weirdo What the hell am I doing here? I don't belong here I don't care if it hurts I wanna have control I want a perfect body I want a perfect soul I want you to know this When I'm not around I wish I was special You're so very special But I'm a creep. makes you happy. Whatever you want. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. Sou, da giff mer elo nach zu de Präisser vun eise beschte Schüler kommen. Ech krut an d'Ouer geflëstert, ech misst mech bësse begannen, vue datt mer mat Verspéidung ugefaang hunn. Da si mer bëssen hannendran, mee dat geet awer. Mir maachen et awer hei ganz gemittlech. Mer fänken u mam éischte Präis an domadder beloune mer déi beschten A-Schüler. Ech wollt awer als éischt nach eng Kéier mol jidderengem vun de Service-Clubbe Merci soen. Ech géif, ech hoffen, si verzeie mer dat elo, einfach en général, denkt drun, déi Service-Clubben, déi sinn hei fir Iech ze ënnerstëtzen. Déi, ech mengen, déi eng ënnerstëtzen d'Jugend, déi aner d'Leeschtung, also alleguerten. Déi eng sinn nëmmen e rengen Häreclub, déi aner hunn e reng Dammeclub, déi aner sinn gemëscht Clibb. Duerfir denkt drun, et ass wichteg, datt esou Clibb ginn, well si hëllefen eis, si hunn och e sonst sozial Engagement. An duerfir géif ech einfach vu menger Säit enker e grouse, grouse Merci un déi Clibb alleguerte soen, well Et ass relativ einfach gewiescht, fir se ze iwwerzeegen, hei d'Schüler aus dem LGE ze ënnerstëtzen, dat heescht fir Äech ze ënnerstëtzen, Ären Asaz. Duerfir nach eng Kéier vu mär aus e grouse, grouse Merci un déi Service-Clubben. Merci. Den éischte Präis ass de Präis 51 Esch. Da géif ech do d'Representanten bieden, heihinner ze kommen. Voilà. Dat heescht, domadder gëtt dee beschten oder déi bescht Schülerin vun der A belount, an zwar wat d'Sproochen ubelaangt. Dat heescht net d'Moyenne vum Examen, mee d'Moyenne vun de Sproochen. An dat ass d'Madame Lynn Reimen. D'Lynn kritt een, d'Lynn kritt ee Präisgeld vu 500 Euro. Dann giff mer een neie Präis aféieren, an zwar de Präis vun eiser Amicale der AVEC, d'Amicale vum Escher Kolléisch. Giff ech do déi zwee Vertrieder bieden heihinner ze kommen. Grousse Merci och un eis Amicale. Denkt och drun fir si ze ënnerstëtze mat enger Memberkaart. Dat ass den virdru, pardon, virdru vu 51, dat war den Här Jacques Hoffmann. An dat hei ass den Här Sonetti an den Här Fehr. De Präis geet un dee beschte B-Schüler, wat d'Mathé an d'Physik ubelaangt. Sou. An dat ass an dësem Fall d'Jill Grethen. Bravo! Och d'Jill kritt ee Präisgeld vu 500 Euro. An da komme mer bei den nächste Präis, de Präis vu Rotary Esch. D'Vertrieder vu Rotary Esch, voilà. Dee Präis geet un de beschte Schüler vun der C-Sektioun, wat d'Sciencen ubelaangen. Just fir Iech ze erklären, et gëtt nach eng Reegel, wann enker ee Schüler een anere Präis kritt, dann gëtt och deen zweetbeschte geholl. Dat heescht, et ass net esou, datt ee Schüler géif zwee Präisser kréien. De beschte Schüler, de Präis vun dem Rotary Esch kritt de Gabriel Jordanov. Ech hunn, ech hunn, darf ech soen? Och de Gabriel kritt, och de Gabriel kritt eng Enveloppe vu 500 Euro. An da kënnt de Präis vun der Table Ronde Esch. Giff ech den Här Schuller heihinner bieden. Voilà. Dee Präis geet un de beschte Schüler vun der D-Sektioun, wat d'Mathé an d'Eko-Fächer ubelaangt. Och do ass d'Präisgeld 500 Euro an déi ginn un d'Axelle Demes. An dann hu mer nach zwee Präisser haut den Owend, an zwar deen, deen un de beschte Schüler vu sämtleche Premièresresultater aus dem LG geet an déi bescht Schülerin. Fänke mer un mat dem beschte Schüler. Dat ass de Präis Kiwanis. Ech géif dann den Här Jeff Künzer bieden, heihinner ze kommen. An de Präis geet un, mat enger Moyenne vu 57, Simon Rodenbourg. Bravo! Voilà. Un sech hätt de Simon och de Präis vun der C verdingt gehat, mee duerfir kann en dee Präis kréien. Also nach eng Kéier grousse Merci un de Kiwanis Esch. An da komme mer elo bäi de Präis vun de Soroptimisten. Da géif ech d'Vertriederin Madame Reimen bieden heihinner ze kommen. An dee Präis geet un déi beschte Schülerin aus dem LGE. Mat 58 ass dat d'Liz Burton. Bravo Liz! Beschreif deng Corona-Première. Souvill Stress, kee Mënsch gëtt eens. Jo, mir wëssen am Fong guer net, wéi sou Première ouni Corona ass. An der Coronazäit huet ee bémol vergiess, wéi d'Proffen ausgesinn. Vill Nerven, vill gro Hoer, vill Gossip a vill Gelaachs. Deprimant. Mär leien all op de Bänken an et ass mega ustrengend. Ech hunn et stresseg fonnt, well et hat een näischt fir sech ronderëm halt auszetoben an dat huet halt einfach gefeelt. Corona-bedingt net esou vill, well et däerf een net méi bei d'Proffe liichte goen. Misär. De positiven Effekt ass natierlech manner Programm. Wéi ass d'Stëmmung an der Klass? Mir haten natierlech verschidde Momenter, wou et bëssen, wou mer bëssen un eis Limitte komm sinn an wou et bësse gekraacht huet. Bei eis an der Klass ass d'Stëmmung ëmmer gutt. Ech fannen d'Stëmmung awer trotzdem nach ëmmer witzeg, och wann Corona eis e puer Saache verbitt, ass et awer nach zimlech angenehm an der Klass, och wann et stresseg ass. Ech fannen awer, dass d'Ambiance an der Klass u sech iwwer gutt ass, well mär sinn all wierklech zesummegewuess an deene leschten 3 Joer. D'Stëmmung war schonn zimmlech schäiss an ech fannen am Laf vum Joer ass se ëmmer méi erofgaangen. Ech mengen déi Woch virum Examen, dat gëtt ganz ellen. Wéini wollts de ufänke mat léieren? Ech waarden drop dass ee mer ufänkt fir dass hatt mer seng Notiz schéckt. Jo ech wollt och fir Ouschteren ufänken, hunn ech och gemaach, mee trotzdem net sou sérieux wéi ech wollt. Ech hu schonn e klengen Ulaf geholl an hu scho lescht Joer ugefaang. D'Heinen, ech si schonn an der zweeter Ronn. Ech weess net, ech mengen ech wollt de Weekend liesen eng Kéier. Ma an der Ouschtervakanz. Ech fänken ee Mount virum éischten Examen un an bon, dat huet net esou geklappt, well dat war am Fong leschte Samschden. Ech kucken awer elo, dass ech elo déi zwou lescht Wochen virum Examen wierklech intensiv duerchléieren. Also am Ufank vum Joer hunn ech mer am Fong gesot, dass ech all Dag géing widderhuelen. Awer e Méinde fänken ech un, e Méinde wäert ech ufänken. Typesch Proffespréch. Kee Contresens maachen, et ass ganz wichteg, dass der do kee Contresens maacht. Hello Fans! Et fält mer elo keen aneren a wou, keen anere Sproch an, dee mech esou markéiert huet wéi C'est-à-dire. Bonjour jeunes gens! A wee bass du dann? De René, dee kacht, an de Pol, dee spullt. Eng Hellewull Moleküllen. Pablo, wou ass deng Hausaufgab? Ech hunn dem CPAS ugeruff, ech krut keng Äntwert. A wou si mer hei? Zu Esch. Kanner, wat rechne mer fir d'éischt? Enn vun der Donnée. Oh, da kucke mer mol op der Applikatioun wou Untis, hä? Ass den Tom, ass en do? Moien, Première F. All Moie gi mer sou begréisst. Weem wëlls de na Merci soen? Also ech wéilt gär dem Här Savini Merci soen, dass heen sou vill Gedold hat an dësem Joer mat eis. Ech wollt dann och nach all deene Proffe Merci soen, déi säit Troisième regelméisseg gefeelt hunn, fir eis esou eng kleng Auszäit ze gënnen. Op alle Fall dem Thomas Derloge, Well heen einfach en Ehrenmann ass, hie seet ëmmer Moien, hien ass ëmmer gutt gelaunt. Merci Madame Snell. LGE, allerbeschte Kantinsleit déi et gëtt. Merci Madame Snell. Den Här Christian Welter, beschten Italienschproff wou et gëtt. Merci Madame Snell. Jo an dann och nach den Här Fils, grousse Merci, well heen ass oft mat eis verzweifelt, mee hien huet eis ni opginn. Merci Madame Snell. An ech géif awer och gären de Leit aus der Kantin Merci soen, well déi sinn alleguerten zockerséiss. Merci Madame Snell. Eng witzeg Geschicht aus senger Schoulkarriär. Op Septième hat ech esou en typeschen Septième Schoulsak, esou mega fetten, a mäin Turnkuerf lung an der Kantin um Buedem an ech hu mech gebéckt fir deen opzerafen an dunn ass mäi Schoulsak no vir gefall an du lung ech um Réck um Buedem an der Kantin an sinn net méi opkomm. Wou op de Berliner amplaz vu Pudderzocker Miel war. Dass mer all Dag en neie Schwamm misste siche goen, well d'Schwämm alleguerten aus der Fënster geflu sinn. Mir haten am Fong Cours an d'Proff ass iergendwéi ni komm an dunn si mer an d'Sekretariat gaangen an dunn Hunn si der Proff geruff an si war einfach am Kakt am gaangen anzekafen. Si hat eis vergiess. Dann am Turnen hu mer Volleyball gespillt an e Kolleg wollt dass ech him de Ball passen an ech hunn him de Ball gepasst mat der, also mam Fouss, mee leider hunn ech de Proff getraff an de Kapp. Hues de nach eng Kritik un d'Schoul? Definitiv méi Mëtschen. Jo, well et si keng méi do, wa mär an der Paus dru sinn. An et wär schéin, wann d'Villa Koch och endlech eng Schell géing kréien. Jo, well mär kréien net mat, wéini d'Paus ufänkt. Dowéinter kréie mer keng Mëtschen, dat ass bestëmmt dowéinter. Dass een d'Maueren net einfach esou erofschiele kann, mee bon. An et nëtzt näischt einfach mat Faarf iwwert de Schimmel ze maachen, en ass nach ëmmer do dann. Also et wär béis wann déi Auer am Fester giff goen, well lech an der Prüfung, ech kucken op d'Auer an ech war sou, uh, et geet nach déck duer mat der Zäit an dann 10 Minutten drop huet geschellt, also et war net flott. Ech fannen dat ganz traureg dass bal ni Nossecken do sinn wann ech an d'Kantin kommen. Jo, d'Tafele bleiwen och méi oder wéineger op de Maueren. Also vun dohier, ech menge mir si wierklech um gudde Wee. Fir wat stinn d'Buschtawen LGE nach? Laang Gender Equality Esch. Boah, dat ass en plus iwwer fou! L fir Lustucru. LGE steet fir Losers Get Education. G fir Gönnung. Entweder léif gutt Élèven oder lauter grouss Eefolten. E fir Entertainment. Wéi ee Proff huet dech am meeschte markéiert? Eis huet am meeschten den Här Thiel markéiert, well mär heen vun Septième bis Deuxième haten an mär am Fong wéinst him Latäin gepackt hunn. D'Madame Orem, si huet mech ëmmer duerch d'ganzt Joer gefuerdert. D'Madame Fossati, wéinst hire Memes, si ass einfach ee ganze Meme, si ass einfach sou witzeg a sou sympathesch awer och gläichzäiteg an einfach sou sou e feine Mënsch. An och den Här Löhler huet mech markéiert, hien huet mer op Cinquième eng geleent ginn. Dat war e ganz spezielle Moment fir mech. Den Här Schmit, wéinst him hunn ech iwwerhaapt mol enk eppes an der Geo verstan. Den Här Campagna, well Monsieur, der sidd dat Süßtenst wat et gëtt. Also definitiv den Här Schréider, well ech fannen heen ass eng Mëschung vun allem, sou en ass e gudde Proff an awer e witzege Mënsch och gläichzäiteg an jo hee gëtt et just eemol. Menger B ass den Här Glod schonn dee wou am meeschte markéiert, einfach nëmmen sou wéi heen de Cours presentéiert an Wéi frou heen all Kéiers ass, wann en eis eppes Neies bäibruet huet. Den Här Schmit huet mech definitiv am meeschte markéiert. Also ech wäert deen ni vergiessen, och a 50 Joer, 60 Joer, wann ech Enkelkanner hunn, ech wäert deen vum Här Schmit zielen. Madame Snell, Ehrenfrau, méi ass do net ze soen. Wéi gëtt no den Exame gefeiert? Definitiv eng ganz asozial illegal Corona-Party. Am beschten Mat Alkohol. Nom leschten Examen kippen ech mer eng hallef Jägermeister. Totalabsturz. Schlof nohuelen. Also den zweete Juni geet de Wee vun hei riit an de Pitcher. Totalabsturz. Alkoholfräi kënnt dëst Joer wierklech net an d'Spill. Den Alkohol nohuelen. Ech weess net wat hatt hei mat enger Fläsch Schampes wëll ufänken, mee bei mär ginn et definitiv méi wéi eng Fläsch Schampes. Ech mengen jidderee weess wéi ech wäert feieren. Wann ee misst beschreiwen, wéi ech no den Examen feieren, géif ech soen, ouni Limite. Wat wëlls de no der Première maachen? Mathé studéieren a Physik als Niewefach. Ech wëll no der Première op Innsbruck Erziehungswissenschaften studéiere goen. Ech hu mol vir, d'Première mol net eng drëtt Kéier ze man. Ech ginn normalerweis op Stroossbuerg, also fir Iwwersetzer ze ginn. Jo, als éischt mol hei a Lëtzebuerg e Joer Medizin oder Mathé, ech hu mech fir déi zwee beworben. Ech weess net, ob ech direkt no der Première wäert op d'Uni goen, well wéi gesot, dat war en Mega ustrengend Joer. Am beschte studéieren oder ersetze goen, ech hunn héieren do verdingt ee vill. Business Management studéieren. Normalerweis ging ech op Mailand mäin Danzstudium weidermachen. Kiné zu Bréissel oder soss nächst Joer erëm hei. Géifs de den LG nach eng Kéier wielen? Ech géif den LGE ëmmer erëm wielen, well ech hat eng schéi Lycéeszäit hei. LGE for life. Ech géif den LGE net nach eng Kéier wielen als Schoul. Wat ech awer géif rëm wielen, sinn all d'Leit. Den LGE giff ech Fir d'E nach eng Kéier wielen. Also den LGE schonn, mee vläicht net nach eng Kéier op d'C. Wéi geet d'Schell am Lycée? Dëm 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 dëm. War wierklech cool dass mer dëst Joer mol erëm eng Schell haten. Also ech hunn hei nëmmen eppes ze soen, Äddi a Merci. Ech kann näischt soen, wa meng Elteren net. Ech wäert déck den Doppelkinn hunn, well ech sou. Mat dem Fouss, also ech hunn mam Fouss getraff, frësch, frësch ufänken. Selbstverständlech, wat ass dat eng Fro? Ech freeë mech op en neie Liewensabschnitt. Ass och ëmmer witzeg wéi eng Gerëch een op Prüfunge kann identifizéieren. Dat ass och LGE. Mee mer hunn en awer gär. Tschausi Mausis! Äddi LGE! LGE, du waars awer e gudde Begleiter während deene 7 Joer, komm dat muss een dann nach soen. Äddi LGE! Äddi LGE! Äddi LGE! Much more than this, I did it my way. Jo, Äddi LG, et ass lo souwäit. Ech soen Iech vill villmools Merci, léif Laureaten. Genéisst den Owend an ech giff Iech alleguerten nach op ee Patt dobaussen invitéieren. Ech wëll just heibannen e puer Leit soen, et ass schéi Wieder, well ech krut déi ganz Woch gesot, et reent, et reent, et reent an ech war deen eenzegen. Ja, fänkt u mat reenen. Dat maache mer ganz schnell. Schéinen Owend nach a Merci fir alles.